na dyan. Waray unod. Ibalik yung kanana, ibalik yung pagtanom. Kahoy na. Ayaw pag apil-apil. Hawa ka na, hawa. Ihatag yung kanana pagbalik. Kana lang yan, kung kana na yan. Jan! Jan! Kuani o! Jan! Dito! Pumati dyan o, tawag ko ni ate yan eh. Tato. Banggo doon tara kami pabudbud pa mama.